Ningugi bengi batithuganiria ni bui kana iri na mbeca indi ni njira imwe ya uturu na no monka muntu wonde ethira gikurukirao ite ngugi ingi indi ni ngugi ira nkatha yetu muthenya narua Mary Karimi ethirite akirita kwa miaka 17 miaka 17 nyombe kalite mochari na miaka hiyo yonde iraingwa miaka 7 igacokera rugurwa antu barambiria gutonya kuretwa leo antu baba letirwe ba mbele ninde kujande na kiage kinene sana na ndina kiage kinene oni menya gutebunde nduganagia ndaruganagia ona ninga kuo tu nonto nenda ona ganke gwa kinya kurira na kurira nkarira na ntu kwira ntu babeje bejere oni ninde gwira nonto nenda aririre na bamberia gonkiria mwanka tularira tinde nyomba ngima. Mary Karimi oreni ngina wa ana 16 ari bana ethirite ari muriti wa ngugi wa mochari ya Meru Funeral kwa miaka nguruki 10 onde na ana 10 na ana babu akwa ni ana bado mete ngeletie kuromirie muno na gote mwana otengugi ya ere aritaga ana babu 10 oni nde na ndakaitha ndato na ari bana na bonde wagire egitarera wejire naja kana wagirire ngerete mwembe na ndagire bonde na miaka 12 kuma shukuru torofu wena miaka 12 kwa waku we mwana mwaletika waona kithomo kira mwana mwara ari ni ndo akira 8 nkathe yetu ambirire ngugi na kithomo kiawe kio menyo bwawe nento athomire mwanka class ke binana ndaruta ngugi ya mochare na ndarete rwantu bakuo oni nkarambia ngakamata ngaikia itandani ngacoka oni nkamwekera ndawa nkamutama nkamwekera ndawa nikenda omba kuma na ngacoka ngatuma kula kwena dina ono ntona ndamwekera ndawa no mwanka ntume na ngugeze wewe nitokirita nikithomo kana ni mtu kumete alirite kendo muri nione kiromo giakwa kiranduta na kio nontu kulingana na unkinyetie na ndo akira 8 kulingana bora murungu ambalerie nontu murungu ambalerie otuko ntaruta ngwe no mtu alamboni gukunda ni ndawa no kenda gwikira ndawa mbira ndacoka ndaramenya kukundia na nyoro ni kawaida ndarona boteko bwa muno na ndona gutena gitumi kya ntinda gorogu gante menkenda ngwata mukiajo monene nontu mtu ene mikia mtu nena kulejua gwatanda wete tonye lakini mwara ni ambonirie ni ndaigire na kaume ga kumenya ati mukiajo monene jujo jo tumanda wegitatia ni tonya na ora wauma barabara ni na aria mukinya ni ngari ketwa ni mukinya kiongo kana kuguru ni lazima nchue gintu gigatuma kiongo gitweka kile kiongo kairi na nkagua kiao kinene kinya oni nkamberia kurira ngathe yetu agurirwa ri no kurugo miaka 12 nomba kwithira agite na mbere gukiria na bawe ine na kugati kwina gitumi gikinene mwana mwari na nkuruki mwana wonde kwithira akiona kithomo kira kiagirite mwana mwari karo mani kenda ombako kwethiera kala na ndiri Wewe nontu akakuroma karomo kau niko kaumba guteria kinya bae tababu akwa nontu akuromiria mwana wa mwari kanwa muraka menya atitose kanontu na watiomba kuromiria bae no mwanko monio weru na thomithitie na bae pombe na njara ciawe na nkuruki na era twamwithiririe nja yawe ire thirite akarite kwa kagitaga kanene Karimi gitene riri ethagira agikara nja yawe na akiandaga mirangi amwe na kwithira kirita ngugi ingi cia kinja tekurubangi na mirangi yawe ethirite akimindia nterene cia Nairobi na kaunti ningi aritete ngugi iji na kumutetheria kuthomithia na bawe amwe na kinya wengwa kwithira gicitithia na mbere no turu bwawe ni nasaria mirangi na nikampumiretie nikenda yomba kwando na ya kiasi giko kona twena kio nende mirangi ru nonto nende kwando dai kario na mirangi no ne akagwa yanda gwa loje ni nonto bwa kuitidia loje meria ni waitiragia loje tugacoka tugaka nayo nyomba tugacoka tukairiga ndo ngai nene sana nkanda kinya mari kitemama nonto mari kinendawa ngacoka nkande na shuguma ndina nyanya ngacoka woni nkaenderia aguri baba gulala nyanya na miteno bakugula gwetekyo gete kugulwa guko nonto bwangu gerambera gwankirutaga nkathe yetu ni nkatha muthenya narua ningugira alitete au kabere na irethirite endete kwa kagitaga karaja mire ambirire ngugi yawe na njira ya ntuko imwe kwithira rumbeto kibanga na nyumene omba kwithira gitetheria kuthiria kiwanja na nkuruki wa Kinebo mochari na nio ombire kwithira kiambiria uriti bwa ngugi
nda ngogia mochari ni ndutete nontu nini ndambiririe mochari nontu nituonania muntu gwetwa muredi areja gwakwa kundomba kibanga ndara munenkera turemana ndambirie gutema rwego ndarenja kioro gia fiti date ndaracoka guni ndara arambira nteme mite 99 ya kudima nyumba yu ndatema mite 99 turatinda kudima tore antu baire andetera mubundi nako ndetera mubundi aturendelea na wera ndaramenya gwaka ndaramenya kwimba turaimba nyomba erezura turaka kinyango roba irezura uni nontu bwa murungu nindaombire kugwa ngorobani ndagwa na muti ndagwa na nkadi ndacoka nyuma ndaune kanjala lakini kanya kuneka nontu bwa mwarani ndarutana wangu gere mbune kuogu na ene iga nanga kama taiga na ene ngaitirie guru nkathetu nonete umenyo bakumenyera miri ya antu baku na gutigira ati ni bakujukwa nene bageta na mbere kuthia bebatika na njira iri agirite arareterwa muntu ari mukinyire barabarani ari mwaturanye kiongogu oni ndacokira ndarerwa ni ntume muntu ni ndacokira ndamutuma na nkeuja ruoro runene sana na nkeuja nte kugwerua ende ni ndamutumire na ene baragwerua na bareja kumbona nontu ne baije nkarira bareja ndarekire ndandukoni barambeta obisi oni turarikorera kuturetinde mwanka ria twari nkoroji ya umiririe na gutumenyithia uria antu bethagira bakirita ngugi na nkuruki ura bethirite bakijukia miri na ngugi onthe iria ithagira gita na mbere kiri mochari ka mugwataga bakagwatana gatanda kuri gitanda kirio tugwataga nakio tugacoka tugekira irandukuni tugwataga tura antu bairi kendo mwa gwatana makuru ungia gwata kiongo omumbaire tu Karimi na gutumenyithia uria athenjaga na gutuma bimba mochari gutigira ati muntu onthe na kumba kwithira akinganirwa na gutumenyithia uria gita rimwe kwari na mwana wa ntura yawe na uria ari na kebagi kinene kurikana karete twakanjeto naga kweja ni ndagire rweno nyingi sana na ndegwa nte kugwegwa kabisa ende nonto nengoge ne ndaritire tu na nkeuja kurira na nkiriraga antu banje ba bezire bakwirate mbere bethera bakireta mwire nuntu ibeije nyo witangu bezire barambira ni kuri kana getu ni gaku na nikatugakareta nindetikiririo bukaretwa nuntu tibongiga gaikua bareja baranenkera barantiga nako barambira riu niguo kamenyera mwanka ntukura tukeja na ndamenyerere tu mwanka ntukura bezire na tariritie ana bawe kuni na gitumi kia mwana kwithira akithoma na ikora woni ndaraga kidomo na ndikiende tontu bure bwariga na nikiombera na bauba kwa nkabera ka bakudoma nkurukia gutwika ati utiromete gwa wona mbeca na nini mbugu yangu iletwe muno ntona mwarani ambendete muno nontu gutekana gakwa kajwa na gute mwana wako na yumo anajwa mbuga kanda vitari na nkuruki etena mbere kwithira gitara ekurbangi tawe utena gitumi urekeria mukuru waku kana mutonya ri kwarugaga obweri komamenya nontu nikyo gintu gyaku gikinene nontu na buga twakya roni utesono koke ogorogwo na bene ni baku kona nyuma yawe kulita ngugi iti kwa miaka 10 na shokire mwakeni muthiru mweri-ini jwa 10 agia namba jua na nigitarire agwire na kunenuka kuguru nomba kwithira kiremo kulemerwa gwita ngugini na nyumene ene ni ubonira bamubute ngugi amonkera nandi atika ngugi ritite kwa miaka 17 ya mochari ntengo genire uaunde na nimbe gujaga ndena kuguru kona onto bwabura badidirie kwejire mantu mama mate komenyeka nonto ni kandajirwe na nkwajwa ndaradirie bimye bire kunde ni nkaba na ntona ntuko noye mogu yakonogoka kana kuwa balifu bambera uga tukwejite gatukwenda ukwaroda ukanogoke na intobiaku mbese jaku tugakuria kawaida abantu baeza kwaroda bakadikonogoka nkathe yetu ati noruru iguru ria untu bwa mbukarikire uturone bwa mwakini muthiru ona kinya kethira tamenyaga akubuta ngugini ende igitenene na rikite kwithira gitikiria no akenera kairi kurita ngugi ya mochari gwatane nani makena matiri ukimenya nkuruki uturu bwa miri Karimi
Ibega sana mutegeri wa Weru TV ogorobo na arua higitara twithagira twigwatana na gweke mubango jetu jwa nkatha cietu na muthajo na arua ogorobo na arua nkatha yetu ira twine studio cietu cia Weru TV tunge ende ni Mary Karimi Bernard no etu inawe mwekurura withirite aciritaniritie kwa miaka 17 kwithira kirita ngugira baingi betu batumba kwithira bakirita na ngugira mtona ikimumira uturune bwawe na tingugingi ni ngugi ya mochari. Karibu sana Mam Mary. Asante. Marito jakwita wate. Ya, marito makwa mbetwa Mary Karimi Bernard. Na ni thankyo makena nuntubwa kuombeta kwenu nikienda mbomba guta kwaria mantu ma mochari. Oni mbuga ngugi ya mochari ndambererie na kulombwa kibanga. Na nkwamberia na kulombwa kibanga ni ndathire muleti ni chira ndomba kibanga. Ndareta ndamuringa tanuntu ni ontu kwenderwe kidaka ndarate marwego rurunde makenda tumanya mukumbuji wa kidaka kiae na ndacoka oni arambera ndi murererie ndaraderia ndarenja kiologia piti date wewe ngoi mwekuru ndeni ngwa ndi mwekuru mwanka mwekuru yake ya kuona nderi mani ari piti datu kumanja akambira mpume ambone nende kalire tuna muredi turaka ndambiri ndarerwa ntame mete 99 na tama mete 99 kwa ali ntuko ya njuma nero amberia ndi mutemene mete 99 juma tatu ndaramberia koliwo tema akeja redi rangu tama mete baleja na mubundi wetwa magiri wakuma maruna toko didi ogu turamberia kodima nyomba toko amberia kodima nyomba turatinda tudimete juma tatu turamberia nguge ambera ndi muswere ndaka 15 Mureti antigira mbesa ndaramberia kuwenjithia nyamuna mutaro. Turadirie mutaro, turendelea na gwaka. Na u ni omuthie ne ombire kwithira ukiambiria ngugi. Au ni omuthie ndambiria kwambiria ngugi na kende obule akuri abangi. Ibega sana ibega mutegeri wa Weru TV ukuigwa ni ngugira Mary ethirite akirita wakwi kwa miaka 10 ni ngugi yawe no withiro kerene na tu korobo na arua kumwikire ngugi ni ethirite akirita una kinya kethira agatorwo no nkuruki iguru rya ngugi jire ethirite akirita kana kamuria kiuria igura muritire jwa ngugi kwigita ri ethirite akirita no utwarire gukurukira na mbeto SMS ire ni inya kibugo 321 igitarira njago aku withirite winja gwaku mbirite dia tutegera ngugira withirite ukirita wina na bangana mwankena nandi ondi na 10 ndina ndakaitha ndato na ari bana na bondi baku na bonde ni bakwa na numbite kwithira ukirera na baku ndi barerete bwega batikote mbajua kote nombi na ndaomba kubadwa mitia bwega ntukwira twarana iria nago no twirire ati wagire mwana waku ambere wino kurwa miaka 10 na takwa nuko na buri ntu bwagirite mwana mwari gutiga skuru kagita atakau abana ali ne bura kwari kagita kambere Antonio tukutibu baize lakini nini nchokagia ngado nuntu inyera bala bandu kiato batena inyate unde nayo nuntu nile ugotebu ntekali nuntu mbe jande na inya na ute mwana ondange kagia nuntu enda ombire kudomiria na ndomba kudiona mbere nkiruta ngwiji yakwa ndikyo gyatumire bamberia waka mocha leo na mbirwande na inya waka na gwitiria maiga ombe tothomithia na baku bonde njira bonde nuntu tote na ngugi ana baku especially bari nuntu bashariri gategatene kanda kidandatu ndire toke ba motaro jakari ndibayete nkabera nuntu gute mtote kwae oni ante mwana wa mware nje yakwani kinywa muraka nkabera muntu ni abwiri kumenyera family yale mwene mulungu anabaya kabamenyera akamenyera mukuru wae kinyawe nuntu ni mwana wae na agacoka akakwata mukuru nikendo na bura ukakwata mukuru akumenya ukamurikia manyona nchobi ni ateta nuntu orukiruka mwa twete otekomwira kinya nombika na umonia na dina nuntu dina ni asebire tuli akani twatwekene thituke bia muji Leo no mwanka muonerie nuntu tutikurwo tinde twena gakiri eu akane boye ne muji reu tuli ati arume iyo naye jaka ukamuonagia to mwerie nuntu atena mbecha ukamwerie bia kuria kana ya kumurira nguo murire tu nuntu mwarani akamugarura ntukwe mwatwike ni mtu omwega endo amuonia menya katiga kugerera njana gwetagite atia ete
lakini ukamwonia wendo menya gutebu akadi agakala mpala wajono nindi na makosa no kumenya kana soka njara nyiaku negita rira wonire ngugeje ya kulita ngugi mochari yes ana baku bari bokura kana bari ana banini ana bakwa bamwe bari secondary na badiria woni nkiona menya mwana okura munini ari ura munini ni watu na mwelu ari klasiri ukiambire ngugi mochari ngiko ari standard 1 ari standard 1 ora mukuru ari klasiri ura mukuru mukuru ari akurikia na ndo thire form 4 ari akurikia ne gitariro ndo wethirito gitango gije mochari ana baku batagutenga kana bona mami utebatero tukethia utebatero turugire irio tubangugira ugita ari to ni bantedagia muno no nto bagu akwa bongundara guna bakagera mochari kubonde gutoterita ngugi no nto ne bedirwe bena umiriria gutebu batadiragia no nto tare unkeja kuma mochari oni ndari kumierie na ninka mtwangu yako butu ndari kumierie na ninka na gutengo entaritaga na gutengo yako yadukaga ngugi mono ya mochari ra withirito kirita ya ririko onde ngugi ra waritaga ngugira ndaritaga nonto ndaraga ku tuko mtu aja nkajokia ngatonya ndatonyeka rwa nutuko rukiri nonto tomba gutema mtu tuko ukala ukira rukiri ukamutema ugekira ndawa wasoka ukamutuma ugatema mtu kiero no gasoka ukagwata mukiwa munene nonto mekia nina ukagwata mukia juju munene nene ju gatema kenda jugia ndawa akethiria ndani andakika 3 agatuika mtu ni aomire na ni abuire mtu riwo no amwaidirio oburo mwire ne buoka mwirira akari ndege ntuki ari kenene kunde kia ngugi mono ya mochari igitero tema mtu kethiri imuthenya jwa Jumamosi kana arua eja wa mutema muthenya jwa narua rukiri utentu kuingika ira gekirwa ndawa kana utentu kuingia gekirwa ndawa ni kumwigau na kumurambia kumudindia bwega yes na kurugurira pulenzi ni kenda kire mwiro kirampeo mwanka ntukiria akejirwa muntu ninda bera ndaragia muno nkabera gintu kenkwenda muno nitutigate mara bukeja bukandetera nguo tanarue kenda mbomba ko burutira nguo iriku niu nkabarutira nguo kerwa ne bara dita jo tuko bara badija na robi kana konge onda mwanja jo tuko mbera wangu kira mtu mbuo na ndadidia monde beterira ntu bau mwankali bakeja ndiba nenkele mwiro bete kwe antu bara betagira bonete accident bara bonete accident bona accident tikabika hospitali kedera mtu nakwite no ntona kuguru ni kunikaga na maguru kwa unekale watuka ne kuna ne mwende ne mumino mwanko tume watuka kiongo une to kutamuda ko wakwirira kinyamwira na wani atukite kiongo ndaratuma ndarachua kintu gyako mwekera kuno ntone to atwe na bamba mwanka gatwika permanent atwika ni mtu fresh bwa kakeja ateagirite ta mtu no mwanka bwithire kedere maguru akethire tumenwa kenda mtu nagatwika kuimba ke uno mwanka mulode ya pressure ni yako mumta sindani ya kulutamiruke kenda atwika ate mulitogu atwika ataimba especially antu babethagira batukangi na batemukangi kirera nontu antu no mwanka bethira bakiona mwiri ntukwire kujimiri na tamu budidaya kirera kya mtu kenda kithia kiagirite especially mtu ra ona batwikaga riu ende mtu aja au makojo adikite no mwanka ucio agakiria kumuinga kanywa kenda atwika ati adikite na eja nontu ni amba okwa ugu kiria kakora mero no mwanka agaria gucokia mero maria kenda utwika ni mtu na gitariro ndo itangu gichionde otewiga otewithirito kigonde ne nembe ujaki awo ende nontu nenguge no mwanka aliteke no ntu tomba kwira muntu nte kudidiria no mwanka kadidia nontu rube beokete ugo bati okete ongi niguo kabatedia kwentu ko akiro ugu orarita na mtu ali oni ntararita ende kuri kagita oni nde ujande na rueni kinya mudenya kegu ande na rueni nontu kuri ntuko twali tariki 16 mweli ni jwai Tano. Ndio ndona tunga kwa nkeditia onkona ngakwa. Uno komenya nyumya gukwa gwakwa ukalika no lento tuma. Ale nyumya gukwa gwakwa. Gikukia umelekere mwalo ayo la monini kire batwe. No akwire. Una untobonda ujabula soka boladira. Lakini ateja mochari. Ateja mochari alio nyiri. Uni nkona kutena gitumi no ngogeno mwankali to utengo gotumba kulita. Ali. Na kwi ntuko mwana oku ararajitwe witango gyo kana mtu oku ankoro wandene muno ethirajitwe ucokote gatika mtu wagwita uririkana ngugira withagiro kika ali buru ali lakini mwaiya na atwirajitwe na mwana mwaiya ni akwire ende ntadi kumudika ndawire ni bampekanya nontu nani ntedi kumudika nani ntedi jakora ida mtu dibitale ali mwajie
ari mtu ngadi na ntuma nao sibitari ari sibitari ari mwajeni kambera mtu bandekere nuntu ntomba kudinao nuntu bangu giro kulita nuntu bwa kwegwa nkole akwete bui kinya mtu tagwo kona makota yutu enagwo kinona mantu mamai oni nteja okulaita ma no kanango tomanaga nuntu nkeujaga nkona gatakatwarira tinde menya mochari ni gintu kimwe gya pani muno na mtula ga nambese je mochari da gwali gintu gikidoku muno nuntu ninguge tomba kulite wane badatu kwigita mtu ethagira kirera kiawe kithukangite akuona mutino kana accident na kirera kithia kithuki na mtu ujo no monka kirera kiawe kithere kithongi na tabuthitha kirera kiu jukagia ndawala mochari mireja formally nyera nkajokia nkaekera kathambia kamudambia ndio bwana ndawela ngachoka nkaruma maguta aria kamwaka bwega na edwe na nyamwira ine agwako odiote twaneona ria ngachoka nkamwaka niwe atuka mtu sasa wa kwa no mwanka buthongo bi mtu kirera kenda kioneka ni kirera gikiaga Ewega sana mutegeri wa Weru TV no kuigwa ngugera mtu ethagira akiritirwa igitarira no njira yetu twinde ni ora tutenda kwithira tugitikiria buru ono withiro kiarania na tugukurukira na mbeto SMS rene inya kibugo ithatu ijire imwe ukethira ukiuria karimi ontubunde boro kwenda kwithira ukimurio na kinya kumwikira inya ngugera ethirite akirita kwa kagita kau na gitarira wacokire njago akuera ntu baku ngugera wona bajukire ngugera kuna njire kari na buranda ati ndaumana kuera wethirite ukirita oni ndambalide oni nkuona ngugi akurita na nirasimelute we nuntu gutengo ngi nuntu oni kumantalwa ndekwa ni mtu nuntu ndina miaka 34 mwenda ntu lakini yantu basho wangu bakamiona na ni ntamionaga endendera mwada ni bwaga nuntu bwa uomba gompa nuntu niwega iriro mpete ndera ntu bakwa nkalita bambira lita barambo meria na baratuika kuja kuona na bone kenda bamenyangugira nkugitatia na bone bamenyene ntono kwa batika bagatiwe barute ngwe na odibonge na betikire tuweta mbere na ngugi na ndamberia ngugi akwa ndeta nayo na mbere na gute mtu anampinga tulekana muredi wakwa na dire nene sana nuntu mbesa jiani adiragia bimya bitatu atala utonga na gute mbesa ndaikia banki kandigaraga Ewega sana enkona kwa ntubambirite kwithira bagituma ntumiri ke namba yetu SMS rete na mari kwa kumbira karimi kuna mtu amewai ekore kwa mtu warioka ugita ngugi nuntite wantu barioka be mochari bamwe bakeja batikwite na bagacoka barioka aritwa sis kuma Nairobi onge akauga gitanda kiu mtu mama kithaga kina mpio muno unge gwa kurithina nduku muno karimi ngugi withirito kirita ni ngugi mbomo muno unge kauga ati wakati ulikuwa unafanya ili ulikuwa unaogopa ama uko unaogopa unge kauga ni ngugi mbomo muno era mpomba kwithira nkirita ndeni uturo bwakwa karimi gitara withirito kirita ngugi uchionde no kirawa thogania ntukwe moko manthiguru neje nine mboga nuntu nimbona tugeto tu nuntu gutebonge nuntu guteo mtu omba kweira guko nuntu kada no kona muchore gwa gukua wongia gukua nibwo gatigwo riko igintu kiriko gya gukarikira wingugi ni we kutomba kwithira ukiurirwa oni ari no kana njarenda unikire mama uti muntu wona ejete akwite mukarire jwawe in mugaruna jwabangi nuntu kuri ntuko tware ku tuko twetwo tuko kwari mwire tuo mwa cukuru aumire baumite Mombasa na reri ani rya ruderuka gwa ruzi riu mwire tuo ni aombire gutuma kia sana na twegwa tukirigara na tware mwakinyane kumukwiriria bari ba kinyambala batenda kumukwira ntu akari ari umutune aunukite mwire junde twatwikanireti aite iruji kabwite ruzi nru niwe akuletwa aria turi nuntu tutona mtoto uno kumenya twamakanirie sana niwe amwe bare akumutonga oni ndaromba inya kumegoro na ndamutonga na ndamurudiria monde na ndacoka ndamurambia kairi na ndamwaka maguta manani kenda ateja kwambuka oni ndaramuri kumumamia itandani na ndarainga nike nuntu bara nabo bate kwenda kugitatia kumwona mwanka ntukwira umya ndio ni nka mwanka ndaomba kumutetia na mbuu nanto bakweja nigo twangwatia nuntu ni baregia kumutonga kabisa kweri kana gintu kira kiri urito muno ni mwana munini kwithira kwite ni mwana munini alikiage kinene kwa yana bejite igitara withirite ngugi ni wiku
ntukwira ndatonyire ku mbere ntukiambere kwambiria mochari oni ndaombira guturia maru nene mochari ndaraukeria njara jiakwa ndarera mwara nie ndi baba nuntu niguo ejanaga na niguo tunyanaga baba nkurega ana batirikitie ngugi no menye ndienda baba rikitie ngugi baro ukedete nte kwenda baba barabara na nibugu ekaria ndaretaga gwekoro na akoro mbuga kuma miaka 17 ndeterete twana tuna kinya ndakajia cukuru kinya na baba nene ta babu ntona na akoro na gekoro na igitarire mtu ethagira kijira mwiri bareta nguo antu banje beja gukaria igitara gwikira mwiri nuntu kwiri mwantu bera wa iba gwikira mwiri jutiju bakethera bagitothika mtutewe oni bejaga nkajukiora mumireru beja nkamwira ukatukone mwiri turiti bairi nuntu ningukira bange beja kurira na ni beja kugitatia kurira tukadinka muonia ukira ukarira kwa muno na tari kuribu ndirikana ankarira nuntu teso nyomba iji ere agaiti kurikana kariku kange keja gwakwa ateina hangi mbomba gutedia gicukuru tanindedagia ntu ana barona bonde baumite tauni beja gwakwa ana barankara wakwa ni kamwe bangi ni 6 bara baroma bari gwakwa na baratu ni bari keke cukuru leu akweja gwakwa ndatuka mwana tena gina bekara nede leu no kumenya eja ambira wate na kiratu ya cukuru ndaombira kumwira ni ade ejire mbesa leja ndamunenge mbesa jia kumurudira nyamwira hadi kumurudira leu kana kauntu ko ka nyombe uji aire katumana kagwa kweja aiko esokaleza kambori ya mami no kumenya niti tura nyomba jetu nijo ila aire ndamuria ni mbibura dalire ku ambira ni gadalio itanda na mirengeti na siochote bura ndali mu munenge li mirengeti yengi akwala nyomba no kumenya ndona yukaroba na mirengeti ndamura luga nkeja kuona ntu bariko ankeja kuona mato ambira ni jojo na mwaro agina waide babai nawe ya nyomba tare ni ntu ari agutanwa akomborwa nyomba kolaja ndegwa ndashoka ndegwa nkore yaitia ntu buni ndalirire eso tu antikwanda unda menya wante bonia ndatonya nyomba ndagitatia kirora ne nda kila tu ndalira ndashoka ko meri ndera mwanda niende ndidia tanante no bwa kudide ko kinya gitarira ntu bareta beja gwikira nguo kuye ntu bamwe baga inya ona kinya kethiri buru bainge mono ma nanka jukia bari lari mwanka ingira nyomba nano ntu bote bwa kudidia ngenda kubonio na nitulike mwana wapo nanga soka tukabera tulingwa ni mbisa tulia mwe tulitinde oni mbuga bote ku odiwa mbisi yakwa no emogo kinya na lobi nuntu inge nanu mwankandi bonio tuli wamwe tuligi ntugeke kemwe na nikyo mochara ukenda gwekala kala wina kyao gyantu nuntu utegeje kwirori muragani nuntu kuri kukoringa nagwa muntu atokera uma kinyarate muringe kenda kwa nuntu kuri benda gama kutwika atiboge ntuke bali batana kyo nimbesa kwe muzo antu bakwa ne bali garaga muno nuntu ntumba ko didia muntu atedire ankagwa uporo ntemotema mwankande ndimoingira ko wote mtu atonya ku bulambedele kya mtu wa aokera nani ngatiganda ingange ngadi kwa dirikale nkamwita eno ntono otenda otonya kuno ja okugwata leu antu bakwa ne bali galaga muno ne bogo to mampinga nyomba nto bwa mtu to wa ku dali mtu ingo kamutonga gwe na murugutira umuringidie kunda gwa mwerejo ajwe na murugutira no tibuli ko didiria mtu no ateno mtu ni akuja asoka kurioka ko iketo mikwera wako yantu bali ukira ko yantu bali ukagira mochari yes bali kubo ko mtu ari ukana ntu atukari mwezi no ntu wamba kwero gukua no ukira otiomba kwera ntu bora wonire bakuja abo bakaliuka mama ate kwera bora okali utwana kala gwakwa na nendo maungu ntu ko mtu kwariuka we eba we nibakuja bakaliuka ko wa kariko ntu tabu wingu geneku bali ende ndarona bairi ukona mtu ni adirire na kagera njara endi agokera ati ali ati akaragia na njara ogo muno ni ndakirite nuntu yari njetu yo to komboria mtu akethira akuite na akethira orete buru na tabwe bwithagira bwi mutetheria kana na ate athithagua kenda tija kununka ntukwira ungi akauga akawa kuria kethira uraeja na mwiri ki makosa uria kwithirite gukirikana ati kwentu bamwe bethirite bakinenkaniro miri gacoka kethira igita kuriuka kaire ambia Karimi aendelee na huyo moyo alafu muulize kama mtu amewahi fufuka ingo kainde kuria kiria kiu ungi akauga Karimi no ithirite akirita ngugi njega na mwathanite na mbere kwithira agigwikirinya kana bara baingi bakwenda kwithira kwe ungi kwenda kumenya kethira kwe antu bamwe barega kunganire thandu kone na tabutithaia antu bamwe barega kugara ndandu kone
beja woni we jando no ri muri tokirira nduko mana nuntu ni ndendagia maranduko ku riu ndone randuko riu ningakwira randuko riu tegia mtu waku ngeta mutumi kana baraba twina bo tafindo mira ngeta bakeja bakamudima akadi gutumirwe randuko nuntu kuri boberwa bari na kiro nkruki ya magana mairi ntomba okeria kinyande ni nkaka na tumutonya ndiro news yetu agekara umwanka mumenyerete mwanka ntikwira kyadi Iwega sana. Nate umba kwithira ugitara ana bari na nkruki ekurubangi ta ugwe barabethirite bagiciritani ngugene imwete irite umba kwithira kiritwa ni ekuru. Nini kubera ngugene yakutika bwale ekuruba bengi. Ndario ni nkabu. Nyonda umba gomeria nto nkabera ni bobe bweli kuruta nguge. Ire yonde koneka. Nuntu guko tushwaga mbecha kenda jomba gutedia nuntu wamba gutura gushwa nguge ugikiraga. Nuntu mwarani ni atuwete gintu gikinene muno ndene oncology yetu kutwika ome tu na omereria nuntu gutengo geteritwa nuntu no ara ande kwa mocharo ya kolita omenyo gakwo tu leo ne tubwiri kuendelea na ngweji onde nuntu nani ndi mwekolo wena miaka 64 na aru ayombo mba kolita ngugeriko eu no kagwe na kiao na baba angine kenda omba kolita nguge no kagwe kedikira nuntu bwa mturia ukuona gukwirukira nuntu gagutiga menya tutigana na mero ni mero makuma ula kiri babangi kabera nini bagia na ngubu cia kolita nguge naturia kinya methoro na jijo bachokaya mwana kunore metho kenda ntoneka kenda oneka ni muntu ina menya kate muku nuntu tabako no kaja ugate muku kama mami ena taru antu barira muno taru ne bakorera muno nuntu tuko na murenya barara kumbukia na ninkegwa ndi na kugwirua nuntu ntakire nyombe ndi na mantu mairi ndakire nuntu bwanguge nanka joki ankabaira nanka dikobaira kinyaro kubula bambigirete nuntu tera kubaira nuntu na gwati kwenda bulirwa butwika bwena rwendo rumwe nuntu leo menyirwa ni antu ili antu bakuba kumenyire na wendo bula baina bukiregwe no mwanka baje bagushwe kali ni withirite wi pastor nuntu withirite wi pastor ngugira na withirite ukirita withirite ukiunjiria ntwate oni de pastor nuntu mbedagwa nkeunjagiria antu mantu ma Murungu nkebonagiria mutoria jo mwega na kwuja tukienda tule na rwendo nuntu mwarani aliungaga kwena rwendo na kalanagia na antu barabe na rwendo nuntu ka kwenda ngetabure wendete kinya mwarani atedwa alikirigwe kinyoka rutangu ikari kinyoka rwa na mbeca ikari mwarani ate kwenda into ikinene ukone rwendo na kurekanira na kwuja bwena nkoro emwe na gutedia baraba ina madina nkoro kimakiria nuntu rira wina mushoro wa kumja kana wira mushoro wa kwena dina no mwanka mutedie na no mwanka gwena batana bangi gukumenya aria tuliku mwarani ni augire tu motify na tukale tu na rwendo na ngwataniro nuntu gute mwana wa mtu tinde tutaenda ata umba kutara ana bari barabethirite bakiona gutina gitumi kia mwana mwari kwithira kiguro bakauga no baikarire bebonga mwana mwari ni abuli kugurwa mwana mwari abuli kugurwa muntu rira ndamu aombire wanacoka omba muka muntu murume ndio uri kabaruka muntu murume uri menya muka ni murubarura muntu murume ndio no kono ogitia menya kemero kiuga ntingwete kurukaga mutwe muntu gwari mwiri jwaye tisa sawa nagwa no bwo buli ko mujukia ari muntu aku nuntu ni mwarani okunenkerete we ende nuntu bwari betu bena mantu mama darau oruga na ruwa gurwa tika wagurwa kwari kuona nja nenjo diete kwa ne abamudaka urigwa ne aziari na no kumenya mwana wa mwari no aziari bana wa mudaka no aziari bana riu uri mwari obweri ko dioka ukamukira aziari ba muntu uria nawe mudaka ukamukira aziari ba muntu uria ongi bukenda karabure ngwataniro ogu nuntu ni ndi bukaomba kudarimika ni bumbo na mwikaria jwantu juri mwega agua na ukagwatania na antu bantu urienu na antu acore benu bu ndi bukedo buli gintu kimwe na we atwatia kugotedi na mukuru waku ni andu ari kironda ni andu akari no mwanko mwende nuntu nika wa mwendire ni gwa mwendire na wakwenda nuntu guko gutemekari okotu na mantu mama inge mono makumba bwetatia especially mantu yathirite jagita na mbere ntuku neiji ana bari kwithira bagitonyithene na mantu ja maingi ndaka kinya ciongo kwithira gitonyithene mantu ja maingi muno gitenere bari rutha na tomba kwithira ukibatara ana bagu kibatara no bwiriwe kana nandi wakara na nandi ukabalu gono taru ukaboneria kudi kinyo tuko tikwega kinya gwikarabwe na mantu mama itibo bwega ntato cia kurija ko mama kidaka nitabangi batura na muuro mtura gukia nao
mwanka nkabaleria ni nane mbera mwara ni bwaga nonto nani ni mbarageria bakaigwa kinya ni bukurwa na mukuru akote bwiri ko tinda buge eta mtoro kwegwa mtu agakwaliria na ombe gutoseka nonto ka kwaliria mtu atoseka bakalu otu na ninga na muno nto bwanto kumbenda na nda mwara ni ampainya nonto de munene ndeni amwenda ntu mwenda ndo kwa ndaladiria nchobi ndaladiria bangi nda antu bako bantura baramenya barambenda nonto nkadinke na aliende gatagatikao manya bakotika na batirwa na batichoka ni akairi nankera mtu tikaditonya nyomba no mame nakegwa te mwara ni o ninkona ni mwara ni bulu ntoni bagwira gwa nonto keja kwa aliente to jia kodiete na njira bakenegwa ai ukona dina bauga batandikira mtu munene ta ou tukirekeria mubango jetu nonto nwithirite we sabwiri nterenire ata withirite ugitigira ati nukurwa na kinya na nchobi na gutigira ati ndaka na nabari bategwito tuku oni gitomi ndiretie manto maku mango tweka munene na intereiriko intereiriko ni mwendanto mwendanto oni ndetirwe ndarurwa ndarega nkabane ndarega ndisiaja ambijira ndamba gutonya obisi ndabera ni ntomba ngwejire amwesari na ewengi ambera muge uci onda ni cia thirikari ete ciaku ambera tulienda oguno ntomanto maku twije kuma kedireria mwanka nande wona twekwejera ni tije githomikia buriko twamenya ni goka omba kwada mwenda nto nto mto kiambia te kuomba ni goga tukaleria nto nonto twegujaga walageria nto bara bwena bona bugatoseka no tere na nanto na bulejagira amwe tamondera ndisi ntomba ambiro kaomba mama na nyume ni leo mbire kwithira na ndaomba tu ndabera ni sasa wandendelea na nguge naombegia kuruta nguge yakwa ngeta nto bakwa kamusema ni otetinde ngetwa kwa makena nkadi turaura ikundi bibinge bya ngwataniro turaura ukabanagiro utuko ndararura antu bakwa bakongwatia ukali utuko na bara bakambona gya baba na nchobi nkabera bwambo na bibo kabaulia nini nkadini ngwa kabeya kubyaliria tukalia nkabera bumenye uko na tukakuga nchobi ni ndali mwendia nchobi na ndali modidia monde lakini no ntobwa mwara ni nyaombia gonkola kuliko ntenda ko na kinyamulebi kinya na gota kinyamulebi nakuragetera mwiri twaku aria kunenkere ubadiragia unko dibakona maburanko didia anto bakwa ne batigirania na nchobi ntomeri yaku ya muthia kirie kurubange natokere kuru twirikiria ninkera age kuruba umbe nguge unkolita onoge to kugetike no kegwe na dere nene no kimenya ni mwadani weja na ngwete mtu bombe kulitanguge kenda tomba gutedia na kuromiria betu na kugwatira age akuru betu no ntu akuru ni barigirwe ninja neti kingi kyanja no teka mugwage kinya na chabuni morira nguo ukiumaga mtu akuka umagare mudaru mtu kujira ke na gucokerera nibundera age akuru betu nikenda miji yetu etwika ina dere natomba utara akuru nkuruki kwigika ekuru baungu genira bethirite bakirita akuru nabo mukuru ri weture mukuru nigwa kiongo nontu nawe mukate kurugira ukamukanye nontu goko mbuguja kemero ikiuga ndigo ilio ni iretete nene na ino jambecha ndigo ino bwandete ni irande na nontu wote no kwenda kwendia mwakuru ni akwenda kwendia mwakuru andia ayatenywa gachobi mwakuru arethia nguko kethera mukuru no marire nguko basi mwe mukuru andia ndigo oteru na sabuni oterura no atia otika banda ito dieta oshoka shukuru goteke gotora keroka beta nontu na kuro kugitatia ogweta leo no mwanka boro ile ndigwe uno ntondigo nikyo gyatwikirage kwa na nikyo gyatwikire ndigo ile jari jiaka ndigo itare jiaka mbere itare jiaro membere ne rodoro rwakuru ariro mtumulume rodone rwa mtumulume ndigo ne amuka ono andeta no bwiri ko mulomba na heshima okamwira ito mpaka liyo kala ndinka ndiye nkaluda onkaluda okamwira ni sawa ukamulekeria akendia nuntu na akarekeria akendia wala akolomia ntu mwekuru ati wankolwe mbumo lakini alume ni bankolo imbumo sana ote no kwenda ko diko madiro ako madire go lakini wote na gitomi nenkara mwekuru intobi yaku okalo okamwe nuntu no ya okaru amonia rwendo runene menya ka tekyo kamulomba gwata naga kolomba wakati kwa na sabuni agati kwa na korea guko na wisi wake rwaide tembesa jabisi itu akolonda boda ida na ndabwera buru
omeria ni kwa akabenu andi ba siembega na bobonye ni bobendete ibe gando mento merinka inka ikwe kugande uri karangugira withirite okirita ogwa imwe kurunka dhakweri ibe kama kena nto bagushwa mwe kuruto jonge ambira wengi usema mtu akifariki aekwe mchari hata afufuke lazima wamfanya akufe ndimendi kumanteresha kirogine kokombira ate kinya mtu akariuka no mwankabu muuraga akenda akue Gundo Akwero, bring more such people to us. This is a great story and so moving. Nematin from Meru. Do she feel Ndoni when handling men bodies? Kaunge kumure kedera ni Ndoni ngitarira withagira ugikira ndawa meri ya antu arume aunge akambira watu wenye wajalipa walipe pesa ya mochari wa mama kama hao wafanye kazi. Aunge akauga makana leo umetuweza ngeka uganate barabonde bakaraga mochari batithagira bwena nkoro cia kumiria bwinde bwena nkoro imbo muno nikinya kuma nkubo ngeka uga so encouraging this story is moving atambira rieto ryawe ngeka uga amuri ndawe era bwithagira bitumira kongi ukomburia makena nibukugite ndawa ni kairwa na mtu atikairwa amenya mwiri joina mwanki njo kethia joina mwanki agekirwo na atekara yakira joina mwanki yani bomwana kuola mtu ntuntije kaba ni adidite kana atedidite ko iketo mi tumba kila mwanka mwere jo kile mpyo ingete kiketo mi mwakuga iketo mubora gantu mbuga mtu akaleka kuja kidikiro eka kudikira mtu agwa mtu akuona andika na akwa owa mudikiria ntu no mwanka oringithie nkore mtu atejo kangagia mtu agwa ale utonga nkoro ntu kegwa nkoro wewe tendirukana nindi na mwere jo kado jona murugutera utebweli kumurogera na onokegwa na ntu kujire na kabakire kiyogu mwanka ntu kujire dire mtu bamwe badira bakirida nguge indi okuo dayu bakirdidagia uge bwa kubo muthia egitenere twirikiria no tumentumiri ciaku cia thigunku Easter mba ukete kethani oni nengo kedia sawa sikeruza Salesio Malango girande simo kwa mogo nena bakubombe kangotera ni ba kwa nto abaketheke bombe ko kangethani atuge baketheke bombe yes na yume sikobia na kobia na Salesio kenywa Ibega sana Mary karibu nituba kwithira yite studio shetu au ne twakinyira muthiejo mubango je tungoshokira nkabe kwithira gwatanirite nani itanambere kwithira witegera mubango jo ankatha shetu ni ntuntu kwa njuma mosi kairi matha otajajo guronkethira ngishokera na nkathengi nkuruki itanambere gugwikira inya na gugukiria gutigira ati nukumba kwithira imenya aikuru nkatha bara